Stream ass dann un. Voice och un oder nach net? Jo, jo. Okay, kënne mer lass. Oh Gott, dat ass awer näischt méi ze hoen. Ech man es zi mol fir mech erëm eppes, soss leit d'Leitung um Ripp. Psst. Was war Fernseh denn ausgegangen? What the fuck? Zeechen ass soll d'Spill ausmaachen. Hm. So. Merde, ech muss nach meng Kollegen alleguer spären. Raum ass schon op a si hu schon eng Top 5 well se start. Hey, bei mir ist kein Raum op. Shit. Oh, ech joine beim Daniel. Ey, dat ass eng gutt Idee. Wat mécht deen? Spielt mit Freunden. Wéi? Wat ass MON fir e Clan? Keng Ahnung. Keine Ahnung. Keng Ahnung. Ja, von der Regel därfen dat dote schon net. Ne? Wat därfen se net? Ma Top 4 zënter 5 4 se schon am Ja, ja, Raum. eben, et war net 0-0. Mann, doch immer so. Ja, aber dat ass dann nëmmen nom Reset, ne, Ben? Okay. Ma sinn de Raum rëm zou. Krut Communication Error. Whatever. Ech hat och gesinn, der hat ma ja beim mam Raum rëm opmaache leschte Weekend. Ech hat him Jo. gesot, an hien huet sech net dru gehalen. Ja. Ech whatever. An ass rëm op. Ass dat eng Reegel, dass de keng Top 4 däerfs, also Top Plazen däerfs man oder wéi? Soe mer esou, du däerfs net schonn um 5 vir de Raum op hu mat 5 Leit schonn dran an dann dem Géigner soen, de Raum ass um Punkt 00 op. Ah, Dat huet den eis elo gezielt, ne? Dat ass de Problem. Ech hunn näischt dogéint ze soen, wann s de sees, hei kënne mer de Raum 5 Minutten éischter opmaachen. Dat jiddweree kann huet schonn, awer net dat do, wéi si dat elo gemaach hunn. Mhm. Et ass mam Raum erëm opmaachen, dunn se déi 30 Sekonne Regel awer iech déi ofgeschaaft. Ech muss eng Kéier am Detail noliesen, dat ass och elo méi konfus. Do feelt nach ee vun hinnen. Okay, sinn der just nach 7 dran. Hm, wien ass do raus? Ah, de Reaper. Chris. Ech ne ne ech krut Error. Wéi sidd dir dran bliwwen? Ja. Ja. Nice. War awer net alleng mat engem Disconnect. Ah, dat kann ech erëm witzeg ginn. Yay. Dir huet ëmmer mat Mario Kart Stadium ugefaangen, déi lescht Matcher. An ech ginn dovun aus, dat wëllt der bäibehalen oder huet der gëschter nei Tactics nach zu Koplescht beschwat? Jo, de Reaper geet op de Kickoff an. Ass jiddweree vun iech do? Jo. Yes. Bauska? Hm? Ready? Ja, ja. Okay. Always ready. Ech kick, aber Ben, ich kann och Kick Pocket Camp spillen, well d'Spill grad äh, Wartungsarbeiten huet. Ech géif jo mol hoffen, dass du während dem Match vläit net um Handy spills. Wéi soll ech dat da aushalen? Hm. Na toll. Oh Gott. Do fehlen der nach ëmmer zwee, oder wéi? Sinn der ons, mir waren zu 10 virdrun, ech hu Good Luck Have Fun scho geschriww, dat huet e wuel Da ginn se. Ja. Dat gëtt erëm richteg laggy, hunn ech d'Gefill. Mm. Dat sinn rëm Mexikaner. So, dat ass Goal de leschte Match, duerno si mir jo zweemol de leschte Weekend wat och dat si gehost haten. Ja. Lol, virdrun hat den rout Hoer. Ah, schéng sech Schnell ze bei de Koffer gaang. Ja. Ah, geht lass. Okay. Dat heescht Stadium de Mario Carter. Ja. Okay. Dat war de Statement dozou. Nee, ech hu mech gestreckt. Rip. Let's go. Ajo. Good luck and have fun. Danks. Punitor. Top 2 hunn se mol nëmmen gehat an Mexiko. Mexiko. Ah, da ass awer jo e puer Amerikaner och dobäi. Ah, et sinn zwee Mexikaner. Zwee, Maxi zwee, oh mäi Gott. Boah, what the hell. Da geet eis besser wéi Team GC2, well déi hate 5 Mexikaner zerwéiert krut. Ja, Spots eng Kéier just. Drëtten. Zwee. Letzten. Neng. Solo éischten. Sou hallef. Eng Banann fir op de Stropp. Oh, what? Den Ninja. What? Der Ofe gëtt elo bestrooft. Setze Bild an oppasse Chris. Mhm. Oh Gott. Oh Gott. Alles gut, alles gut. Oh. Hallo Gilles. Wien ass leschten? Ech. Okay. Hä? Du war da nach een hannert mer, wat? Nee, ech kritt keen Item méi. Äh. Oh Gott. Ah, Teamkill. Nolly huet bëssen eppes zu engem Schmott gegambelt. Oh Gott, dee Bam. Ah, deen huet eng Match. Ah, dat ass net gutt. Déi sinn all gutt hannen. Ja, okay. Cool. Noch Bullet Bill. Oh fuck, stëmmt ja. Hey! Gesi kee Lëtzebuerger Ech hunn Fändel a Schock. schéissen drop, gell? Sorry, sorry. Ech sinn am Bill. Setzen an Ech sinn nach net Oh. gewinnt, dass de Inkling spillt, hä? Sorry. Chris, dat ass eng Chance. Oh lol, ech nicht. Jo, si waren alle an de Këschten, de Schock war perfekt. Äh, Wann se lo net 6 Headshots kréien op 2, ass alles gutt fir dech. Oder. Also ich schéiss auf mat Boomerang an sou. Schön der 10 am Boomerang getraff. Nice, bass du zwee? Nee. 4. Ech kréien nach 5. Erik ass 5. Ech kréien nach 6, holy shit. Mir si Bottom 2 oder 3 oder souguer. Bottom 3. Ah, schéin zeréckgeholl awer dann d'Course. Boah, holy shit. Fir dat déi drëtt Mir waren- Ronn mat Bottom Ja, 5 mir ugefaangen waren- huet. Äh, ja. Mir waren am Ufank Bottom 4 oder so hatten, ne? Schock war gëttlech, dee war gutt Mhm. getimed mat de Këschten, déi er geséist, ob s geplangt hues oder Nee, einfach ja, verbe- si, mir haten e Bullet an en Stern. Äh, wa mer net méi laang gewaart hätten, wären si schon am Ziel. Ja. Ganz genau. Ja. Ech hunn se och nach e bëssen ausenee geholl mat Green Shells an sou. Boah, wou fuere mer elo? Mario Kart Stadium oder huet eppes Oh, si anstänneg. ginn, si hunn Wilder Wipfweg, ech hu Mario Kart Stadion. Okay. Ey, de Géigner huet Wilder Wipfweg, was ass denn do schief gelaf? Si mir de Déi Majesty, hu déi wuel dat. eis, eis VODs net gekuckt. Nom nom. Nom nom nom. Den Mexikaner ass Japaner. Okay. Mexikanesche Japaner, oder wéi? Mm. Seet de Sugoi mat Rasselen an der Hand. Den iesst ësst seng Tacoe mat Steebecher. Déi Red Shell wäert e ganzen Trailer dréinen, huelen ech un. Ja. Dann ass net fir 10 ze sinn. Fuck. De Gilles gebackspammt oder wat war dat? Neen, neen, ech, ech hunn, si si grad gerollt an dann ass en dra, a war e grad a mir. Shit. Kategorien. Ech hat gemengt, ech géif treffen. Oh! Oh mäi Gott. Ah, si, si ginn nach geschockelt och da Ah. mierken ech. Da si richteg salzeg duerch der Kapp. Ech trollen e bëssen. So, bei Ich hat eng eng Red Shell. Kann nach eng Red Shell, a Green Eng Possum. Ah, Crazy Eight. fuck, sorry. Ei, an nach eng an d'Schnëss. Base. Ah Gott. Déi leschten. Ass den éischten. Okay, dat ass ziemlech alleng Okay, net méi dofir. laang. Reddit. Pass op mat de Green Shells, Ben. Ah, hien hat eng Hupe. Tschüss. Dee féiert net 3 Red Shells. Äh, ass nämlich féierten, dat ass de Problem. Oder ass en nach een fir do? Hie krut elo eng vu mär of. Do gëtt e Chaos Race. Déi war net vu mir, Erik, déi war vun dem. Nee! Ah, Drecksstär, du äh, sinn eng Top 4. Shit. Ah, Dreck. Hätt se mech do net kritt an dem SC. Ech de Blue. Zweete Blue, ja. Oh, dee stylt an ass, deen huet, dee spillt mat Motion Control. Rip. Yoshi, Piste? Mhm. Okay. Sie huelen de Findel. De Findel? Na, mat Top 4 probéieren se direkt. Nopeschduerf, hä? Bal. De Gaart, mäi Gaart. Oh what the fuck. Ech war bottom 5 haut. Bass du elo vun mir do eragepusht ginn Eric oder bass du Nee, ech war do eragefuer. Den hannert der eng rout ah, okay. Ja, hat awer Chance. Dee vun eis lescht lescht Spot elo. Mm. Shit. Kleesst jo net. Sinn elo op 5 at Oliver, just dass de Bescheed weess. Okay. Oh Ben. Na, ech liewen nach. Nach. Längst Ze vill Schmerz. Erik oder dech, dee muss soll staark kréien. Schon hei Willi. Déi Greens. Ech setzen emol an. Ah, du. Oppassen. Ah, Oliver. ja. Gott. Ich weess net wouhin domadder. Sou fort mam Schäiss. Ah, shit. Oh, ja, schon 3 Greens. Uhr. Ech hunn eng, ech hunn eng Blue. Phase, Phase. Fort domat nach. Flit. Wo Gilles hat schon bal Code gehabt. Nö. Boah, die Top 3 kam nämlich zurück. Hm. Ah, ech kréien nëmmen nach Tëntefësch. Wenn hat nach 4, 5 Fans. Guck da in der Website so hopp. Ah, vun der Top 4, Top 3 dran zu ass okay. Rëm Yoshi's Piste. Okay. Leeft awer méi flësseg wéi géint GG lescht Kéier oder Jo. Laggy? Ja, do geet et. Bon, GG war jo am Fong nach déi zwéisch Course d'Kéier an do gouf deen Host Reset do gemaach wéi an do huet de Schäiss ugefaangen. An net méi opgehal. Ja. Nee, hoffen dat mer do Shrooms hei iergdi kréien ass Reset. Hm. Dro mer keen Item. Schon ech schon, ich bin da. Um. Natierlech huet hien eng rout. Oh Gott. Ech hunn e Boo. Klau him d'Items hei fir. Ach. Hunn ech bestëmmt där de Champignon geklaut. Nö. Nee? Schnëss. Nee, mir. What? Ah, okay. So en. Ech, äh, bei mir war schon hallef duerch den. Oh. Ja, der doch Schroom, der doch Schrooms ass gutt. Hä? Firwat den nëmmen de Hä? Ech gi guer net méi. Hat du den eng Bomm op eent gehat oder wat? Ja, den huet se nach Ah, net cool. Oh, fuck. Den Green dech getraff oder wéi? Bottom 3 Moment. Ah, okay. Mee Bottom 3 dach knapp mein schon echt gesot ass. Sorry Eric. Ja, ja, ist okay. Oliver du hues nach 10 ne? Essen, Essen nicht. Ja. Okay, nice. Hien huet nach op Okay, 8. eng So. Sind der meeschten. Ey, Schrumm op 10 muss de Gag matmachen. Ja, definitiv. Boah, Ah, déi Bomm. Oliver. Boah. War das? Hues du déi Bomm War dat geluecht? deng? Nee, dat war den Ah, da wat. de Roy War nach Roy e Boomer Roy. dotëscht, ja. Ech hunn Ëmmer dee Bullet Flame. Ah, setz de Bill mol an, well déi Top 2 ass soss Äh. Bottom 2. Oh. Oh mäi Gott. Bottom 4, I guess, oder den Mm. äh, eppes. Julian, ne? Mhm. Fucking Inkling, kannst du dat net virstellen? Wat? Wéi? Ech krut konstant Shrooms. Ja, déi Bomm waren dout zu 200 direkt war Bottom 2 schon ënnerschriwwen. Do krut de Chris nach puer an d'Schnëss, do war Bottom 3 assuréiert an den Oliver och schon eng Kéier, do war Bottom 4 Punkt. Und GBA? Mario Pistol. GBA Mario. Na, déi Streck ass awer net schlecht, wann een konstant Dräierschrooms kritt. Do gëtt Todesurteil, mengen ech. Big Blue, yay. Dicke Wouscht. Ah, what the fuck, come on! Zu 3 erofgefall right. Schwéier als ja. Also ech sinn net erofgefall. Ah, sorry Oliver. NP. Oh nee, dee bleift extra. Okay, ist gut. Du hues der zwee nach, ne? Ech hunn zwee, ja. Ech hu Bullet Bill. Gëtt agesat. Oh, gutt, dass ech dech gehört hunn. Oh, pass op. Nach e Bill. Fënn eng Blue Shell. Kanns einfach net fir de Material onméiglech. Déi Blue. Rem Bottom, wéivill huet hien? Ah, an déi Red Shell. Oh. Hä? Mann! Hä? Na, nice Korsett, Chris. Okay, ech weess zwar net wéi de Knochenbowser dat gemaach huet fir bemol sou schnell ze sinn. Hien huet den Den Oliver mat enger Red Shell gebackspammt an ech si laanscht geflunn. Bemol zitt hien erëm déck no vir ouni Items, keng Ahnung. Mm. Okay. Gutt ze wëssen, Erik, wéi eng Stats du hues. Ja, ech hunn dat virdru déi ganz Zäit a Worldwide gemaach, war easy. Sou méchs de elo net am Match. Ah, ja, ech hunn zerkritt. Ass der unsafe. Okay. Ech wëll kee Flame vun der héieren. Okay. De Erik seet jo einfach, hien däerf dat, hie mécht dat, Punkt. Hues de vu deem Snipe gehalen, Chris? Dee war legendär. Ja. Wann vum Oh. Ech hunn eng Blue Shell, by the way. Right, hunn ech dech elo getraff, Chris, oder was iwwer Ja. hin? Ja. Ah. Wien ass Drëtten? Okay. Äh, Du bass Drëtten. Ja, elo schon. Ech hu Bu op 10. Das kannst du machen. Oh, geil. Klau mer meng Ech klau Blue mol Shell. dir eppes, ja, mol kucken, wat ech kréien. Ja, meng Mënz, nee. Wow. Ma Mënz. Ech kommen net no vir, Mann. Oh Gott, Greens. Ah, du muss blöd erhalen, well de Gilles Mm. ist. Ech hunn eng Hupe. Nee, ich guck kein Soll ich Item. schéissen? Also schéiss, schéiss. Ja, kannst ruhig schéissen. Ah Gott, dat war Quatsch. Nee. Oh, Ah, bei mir war ich net drun. Wat? Huet deen nach geil oder net méi? Ja, ja. Ah, Nice. Mann, déi ganz Blue Shell huet mech ganz kurz gekascht. Putain, merci. Ja, ech hu probéiert eng Hupe ze kréien. Gilles, Mann, du bass sou gutt gefuer. Du bass net gewinnt eng Blue Shell ze halen bei eis. Oh, what? Na Coursen du mat zu 3 5 Blue Shells. Royal Raceway. Oh, Paul. Riot Face. Okay, déi wëllen iergendeppes. Hunn ech am geleckt, dat elo gesot huet, Robert. Wéi? Wat? Ass okay. Ben, hues du Radio op der Aarbecht lafen? Wat hunn ech? Radio op der Aarbecht lafen. Wisou? Do gëtt sou eng Werbung, wou een de ganz Zäit leckt an säin Internet checkt. Ah. Déi geet mir sou op de Keks, gell. War et elo bei mir och am Fall? Mm -mm, mm -mm. Ja, du muss Werbung. Et trollt mech just. Werbung, genau. Ja. Ben, du gees eis déck op de Keks. Ah, Kaf der gudden online. Hunn ech schonn. Dat ass gudden online. Ass awer sou e bessi wéi virdrun. Oh Gott. No. Ech gi vun engem eppes Onsichtbares gebannt. Oh. War bestimmt een Abu. Hehehe. Natierlech. Oh mein Gott. Oh shit. Gutt, dass déi, dass déi lo net getraff huet, Erik. Oh, holy shit, RIP Chris. Hat der Géigend oder wat war dat dote gehat? Äh, Ah. keine Ahnung. Ist auch egal. Allen. Nee. Still dann. Oh, Ech kenne nach ee. nei Banane, wann een op, op Tram fueren. Schon die, schon die mal matgeholt am Stern. Okay. Moist. Gëtt schon eng Green no hanne vun dem Ninja. Oder no vir. Ah, déi ist Schon Ebu. Oh wat, Platoon 3 a Rex. Ich komm mat Bill. Kannst ersetzen. Mann, Ja. Ja, ich komme grad. Oh, Erik, oh. Oh mein Gott. Das ist ihrem Greens. Oh mein Gott, ich green Holy shit. Shit. Oh, Okay, komm. Blumm no hannen. Das Wasser lebt. Nee, what? Dat trëfft mech! Ech si ganz links gefuer. Hallo? Ram. Ah, nee, Fuck. Green. Nee, sorry, et war meng. Karma. Oh, no. Nee. Fuck so. Firwat flitt déi Blue sou wäit no lénks? Wieso snipes du dech mat der Green Shell? Ech wollt de Knocheboss oftreffen. Ja, ja, ja. Spill Nemi géint Sorry. Lëtzebuerger, weess de dat? Oh nee, so kack. Wüst. Okay. Na, wat muss denn? Scheiß die Streck. Dicke Kacke. Du has Spill, wat geet elo fir all Streck hei nach gutt ze schwätzen. Äh, wéi eng Streck, wéi eng Streck? Wüst, GCN. Staubtrockene Wüste. Staubtrockene Dünen. Staubtrockene Ruinen. Ech hu jo bal vill Punkten. Wann de Strecken zoukucken, war da net vill am negativ fir eis dabei. Nee. Am Fong war et nëmme positiv, mengen ech. Ah, maacht dir erëm är Party do. Ah putain, man, de Gabe hei mécht zwar genau dat, wat ech och Schlëmmst ass, dat ass op herno um Youtube Channel och mat drop, wann ech dat emol realiséieren sou. Pro Gaming. Ale, wéi laang wëllen déi Oh dohanne Gott, wat man ech? Flitt déi dann hin? Mécht dir Wahrheit oder wann ech gelift? Chris, bass du Drëtten? Äh, Dee ja. war doch. Wéi? Da geet sech schon schéine Schrumm sichen. So, dat dat an d'Box gëtt, wann ech gesinn, zu wéivill déi hannen hänkt. Mä ech hoffen, well ech kréien déck oft déck schéi Items mëttlerweil. Ah fuck, sorry Oliver. No problem. Ech hunn en nach eng Kéier ofgeballert. Déi war net vu mir. Déi war vun dem Dude, deen dann an de Sand fiert. Nee, déi war vun der. Sorry. War dat d'Revanche? Ech wollt an eng Biche Banann. Sinn eng Si sinn eent. Si sinn eent. Si en eng Blue oder wat has de gesot? Ah, okay. Si hunn d'Eskatagekaart gezunn. Wat léisst mech och do vir? Ech loossen een awer erëm vir, ha! Oh, ginn ech schon getraff, Oh mäi Gott, ech Mann. krut e Schock, by the way. Ah, da geet erëm zréck, Penner. Okay. Op ween ass de elo gaang? Mech. Ah, schued. Hey, bon, ech hunn en nach matgeholl, Boah, vun guck, ech dohier. hunn e Schock gehat. Okay. Ech hunn e Stär. Ben, so mer. Ech kriss, ja, kuck mat den Item. Ech hunn nach 3. Ah, ja, Du egal. bist als zweet Item, Erik. Äh, Dräierschrumps. Maache fir den nächste Këschte fir eis 3 hei, ne? Okay, setzt dir dann är Saache schon an? Ech hunn näischt, ma, ma, ma awer je. Dat huet mech komplett zerféckt. Ech kafen nach eisen Egel, ech hoffen, der kritt eppes hin. Shrooms. Ah, Boah. Ass réischt ginn, Erik. Yes. Si bottom 2. Okay, Erik mécht Ego-Shot, Ja, kann es- ich mal soen. Dat war fir den Oliver, fir de Chris awer och RIP. Dat war e bëssen déidlech. Äh. Ja. Ah, keng Ahnung, das na den Dodges, ne? Gewurschtels mat der Streck wéi üblech. Ähm, DK Dschungel vläit eng Kéier erëm. Okay. DK Dschungel? Ja. Bass du mëll? Wir können och Wiefelweg nach fir d'éischt huelen. Mee déi Ja, dat wär eng besser Idee. Nee, ze spéit. Bass du domm an der Bier, Mann. Seet dat DK Jungle. Looss mech dach. Nëmme well de Ben déck. Nëmme well s de heem wëlls fueren, oder wéi? Hien huet einfach Ben décke Kuss. Ech wëll einfach just an de Bësch Ben an den Dänemark. Ben Dänemark. Stoppe ginn. Ja, DK fir décke Kuss, gell? Nee, Ah, Dänemark. dat sowieso. Ah, déck DK ass et domm Klon. Wou sinn ech hei gelant? Déck gemobbt. DK steet hier. Ech kéint geschwë am Kräische mat Iech hei. Du hues dach Spaass. Ja, Dir hutt Spaass, dat ass okay. Ech waarde just drop, datt den Chat op, op Youtube och nach mat ufänkt, fir déi Kaart ze Saachen ze erfannen. Ja, ma ja, den Chat, den däerf do Saache fannen, fir wat déi Kaart steet. Fir d'Aktioun. Nee, Erik, net scho rëm. Ass mäi Portemonnaie, please. Komm, den treffen ech. What? No. Okay, dann déi. Ai. Kleef alles ei nee Patch. Äh. Wéi 10 Leit déi Chance du. Ah. Wéi, wéi gouf ech lo iwwerholl? Also bei mir Dat ass elastesch gefuer. Ja, egal, ech hunn nach net gesinn eng Positioun. Dat passt alles unenee, gell? Oh, gitt aus der Face! An den nächste gouf Erik. Schéin. Uh. Scheit war dat dir geduecht, mee egal. Bass du bësse fort vu mer oder hänks du mat? Nee, ech pechen un der. Okay, Ja, ech och. du hues mech erofgehäit, merci. Wat? Okay, sorry. Also egal, dat do war e Bamfest. Ah, sorry Chris. Ah, okay, du hues e Oh Stol. Gott. Ech hunn eng Hupe. Fillt sech dichteg domadder, jo. Jo. Echt? Nee! What? Dat sterb eriwwer! Dicke Betrug. Nee! Ja, Mann, Gott, ech ginn déi Hupen net lass. Oh mein Gott, ech hunn hie get. Nee, hä? Hä? Boah, ech krut keen Item Rippen. Ja, sie hatten noch eng Blue, sind, sind sich auch nochmal zerstéiert. Oh mein 1, Gott. 2, 3, 4, 5. Nee, 6. 7. Si Bottom 3. Das ist gut, dat do. Oh Gott, wat? Fuck? Hä? Ech weess net, wat Was mat du der geschitt? Streck lass ass, awer et geet. Äh, keine Was Ahnung, du lo sie geschitt? mat der Blue do zu zwee nach ofgehäit zum Schluss do, déi lescht Kéier. Do stoung och e Vario einfach sou wéi wann dee keng Ronn gefuer wär. Sou déck strange, well. Oh, krut een Disconnect, ech weess Jo, net. nee, well ech hu geduecht den éischte wär getraff ginn an ech war trotzdem Zweete bliwwen, sou hä? Sandbag an der drëtter Ronn. Ja, sou kuerz virum Ziel. Partystraße. Okay. Dann zu mir soen, déi kënnt juggle, ech hetz nach. Partystraße sinn seng gutt Streck. Ähm. Do ass iergendwéi en anere Mi dran, oder war dee schonn déi ganz Zäit dran, dee mat de rouden Hoer? Nee, dee war am Ufank do, mee dee war eigentlech net do. Also deen ass net vun Ufank u matgefuer. Hä? Ah, Discodrom ass iwwregens och Metro, gell? 10 vor 10. Ah, Ma well scho sou Party ass, gi mer lo Party schmaachen. Ja, Tatsaach, do huet een. Ja. Das ass einfach ausgewiesselt ginn. Ass während der Course gesot ginn, du muss elo aus, du gëss Leschten. Fir 3 Courssen ze fueren. Ja. Ja, dat ass sou wéi beim Fussball, do gëtt an der leschter Minutt nach een ausgewiesselt. Ja, mee hei gëtt et keng Zäitspill. Zäitspill, dach Erik. Nee, dat ass net Zäitspill, dat ass taktesch gutt. Ja, taktesch Zäitspill. Oh mäi Gott. Dat ass taktesch, fir dat mir net déi lescht Plaz an den Individual. Oh, ech hu mech bal selwer ofgeknallt. Nice. Wéi wollt déi Streck fueren? Ech? Oh, nice. Wéi jiddwereen déi. Holy shit, man. Äh. Wow, what the fuck? Ah, ech war och hannert der Jill. Sorry, ech hu just de Motte gesinn. Ah, en Af kann emol, dat ass okay. Ech hunn e Buhu op 3. Op 3. Ech wär ech emol just op 10, wat soll dat? Maach wat s de wëlls. Ech wollt just eng Red Shell. Ech hunn e Bu op 8, also et kann net sinn, dass du e Bu hues. What? Shit. Sinn op eemol opgeschloss. Ach. Nee, lo krut ech meng Stroms Déi geklaut. Streck, Mann, ey, what the fuck. Spill Nee. Ech hunn e Blëtz. Oh, wat? Déi fléie gläich alleguerten. Oh, waart, ech sinn och nach do. Ech hunn 3 Stroms, ech kéint Shortcut nach huelen. Ah! Ah, am Shortcut besteet e Schock. Ech hunn nach 3 Plaze gutt gemaach. Oh, dann ëmmerhin. Sorry, ech wosst net wéini. War just een Iesel am Shortcut. Ja, boah, ech sinn absolut net bedankt. Das war net ze hëllefen, wann ech dann an der Szene an ech weess schon, dass am Spill äh, vergiess. Okay, ech mengen déi Streck déi fuere mer dann net méi. Polarkreis. Die Strecke Oh oh, jo, ass halt nach schéin, eng mee das Geile Shy Guy Wasserfälle. Wanns du méi packs, da geet aus dem Discord Call raus, gell? Wou gi mer elo? Animal Crossing. Ech sinn derfir. Ja. Okay. Ëmmer da kriss du mech ëmmer, ja. Och komplett der Ranz mech scheißegal, ech weess net, wiel se trotzdem. Die Strecke ist doch cool. Am Wanter, ja. 10 vun 10. Den ech wéinst ze Virdeel. Huet Dir dovun, wann Dir als Fettsäck huelt. Kann awer just erschrecken dann hunn ech Gefill. Dorunner konnt net geleeën, dat mer vläit verléieren haut. Strecken? Nee. Hey, mir gewannen. Ah, ma ja, kuck. Stëmmt, dee leschten huet just 10 Punkten, dat hate mer net gesi gehat. Ja. Schéi wär et. Mm. Sis de, sis de Schluss-Screen zielt, oder wéi? Ja. Oh mein Gott. An direkt an Offroad Oh gebammt. Gott. Hey, das Summer. Ech ginn Onkrautieten anscheinend. Nice, gutt gemierkt, Erik. Ja. Direkt beim T-Shirt raus. Dell-T-Shirt. Yep. Gudde Jang. Ech hu leider keen. Oh, na Kaf schaffen. der een. Ähm, also ech fannen, nee. Ja dach, schon. Heescht da nee. Ja, ech weess och net. Ah, sorry Oliver. Hä? Du krus mech net. Okay, bei mir hunn ech dech instant. Nice. Oh, what? Oh nee. Kënnt eng Ratschel, Erik. Oh nee. Greens. War net meng. Ey, mi- Laanscht mech geflunn. Haaptsächlech vun de Items, ech kréie keen Item, wat ass dat do? Ja. Fake Items. Fake. Schéine Snipe. Hun ech kein Touchdown dafür of. Ja. Dann, dann luewen ech dech, gell? Dat ass. Ja. Gesetz. En andere Setti. Décke Schéinen. Ah, Alter, do kënnt konstant ee vun hinne erëm no. Nee. Sorry Oliver, oh, sorry Joe. Ah. Du krus mech net. Ey, du warst enke gutt Zweeten. Zwee eenzel Schrooms. Ah, Planz Mega huet den eng cool, Feierblumm. Oh ja. Animal Crossing oder Mario Kart? Beides. Hey, ech hunn nach eng Blue Shell. Oh, Oh, Chris. Ben, ey, oh mein Gott, ey. Ja, ech hunn dech nach iwwerholt. Den letzte ginn. Wéi war das geschitt? Hä? Rip. Ech krut eng Green Anschluss, mee ass net geschitt. Wat muss nach eng Streck? Lul. Wahres Abfahrt. Ah ja, die kann ich holen. Hei ass der Bierg ofgoen. Gitt Sinn ech dir an dech dra Forfait, man. Chris. Ja, Kann ech jo sinn net hanne sinn. gefuer. Äh, ech sinn hanne gefuer. Sinn hanne Baby gefuer. Park! Gitt dir Forfait. Falls du Ja, druck ech kënns hat du der aus grad dem Bus zwee. dran Ich hat eraus. der, hast du, du has och de Shortcut geholl, ne? Ja. Ja, Wéi geet fuck. Ech hat forfaiten? dann fir, waren der zwee viru mer schon déi iwwerholl mam Shortcut, dann hunn ech geduecht, okay, ech hiessen mer mal d'Green of. An da wars du dozwëschen. Oh Gott. Rofgoen, oh Gott, dee war nice. Ech meng mer. Mengs de? Wat? Ja. Easy. Ech mengen et och net. Ech mengen minus 200 wäert awer och net sinn. Nee, dat net. Ja, 300. 5 Minutte méi spéit. Also- 199. Wa mer wierklech just de Schluss-Screen huelen, dann hat man eng Chance, ja. Ja. Oh, what the fuck? Wa? Hä? Oh, Oliver, den Green! Alles chill, alles chill. Knall elo déi Firma of. Kuck. Sot ech dach. War knapp. Hä, wien ass do? Opening. Hä? Setze mal einfach an. Schneng Bomm. Erik, du bass no Zweeten. Zweeten, ja. Mann. Boah, Backspin. Chris, dee da guer net bei dir haut. Hä? Oh, Dee mécht Sandbagging. Dat ass eng Strategie. Oh, ech kann nicht. Schneng Hupe. Ech kann net zwischen. Wenn wann deng Blue wëlls lass ginn. Ech ech hat äh, Boo sot ech a keng Blue. Ah so, okay. Blue and yellow. No, ech krut meng Bomm geklaut, ech kréien direkt eng. Black, das ist Black and Yellow. Nee, das ist Blue and Yellow. Black. Ich kann damit. Oh mein Gott, sind mich grad komisch rumgelegt. Nee. Hu mir Top 2 do oder wat ass et? Yes. Dann hast du nach irgendetwas hannert. Nice. Ech hat just Shrooms, méi hat ech net. Ah, okay, weil ich gouf op eemol getraff. Äh, möglicherweise. Wie ich dich Äh, si hat berührt. dech gesniped, mengen ech. Okay, weil ich schon näischt gesinn. Sinn einfach op eemol hunn ech mech am Krees gedréint. Dat ass sou batter, wann ee mat engem goldege Wheel eis zerstéiert, gell. Ech gi mech schummen. 101 Punkten op déi Saach, kanns keng zielen. Boah, 20 Punkten op den zweeten. RIP. RIP. Ja, dofir mëss du jo hannen alles gutt, Oliver. Ja.